Andri? Sten! Sa... Fuck, mul ei ole ühtegi head üleminekut. Andri? Sten! Tere tulemast tagasi Hyrule'i! Tere tulemast tagasi Hyrule'i! See on Hyrule Warriors Age of Calamity. See on Breath of the Wildi eellugu. Ahaa! Kusjuures ma mõtlesin küsida selle kohta, et ma tean, et see toimub nagu samas maailmas, aga et kas nad nagu luguliselt on ka oma vahel seotud. Aga nii ma sain sellele vastuse. Eks siis, aga ta ei ole ju nagu Zelda mäng, ta on ju täiesti teine mäng. Ei no, ta on ikka Zelda mäng. Nee, sa saad seda nagu mängida linkina, ei no. Jaa. Aga mõtlen, et ta ei ole nagu... Ta on ju midagi täiesti teistmoodi. Ta on nii-öelda see muso-sandrisse kuuluv Dynasty Warriorsi stiilile. No Dynasty Warriors on see kõige kuulsam esindaja vist sellel sandril, aga sellele sarna on eev. Siin kaardi peal saad erinevad asju valida, nagu me juba siin tükka aega oleme otsinud kohta, kus saab. Lähme siia. Aga see kaardi peal valimine ei ole ju mäng. See ei olnud mäng, jah. Mäng on ikka muud. Oi, Urbosa on nii underleveled. Aga siis ongi just õige aeg minna movement speed, perfect dodge window, damage, paneme damage plus 5 hook. Ja siis lähme mängu ja vaatame, mis mäng see on. Annad enne lahingusse minnekud süüa, jah. Ühesõnaga see leiab aset enam vähem 1000 aastat vist oli või oli see 100 aastat. Emb-kumb, 100 aastat äkki, 100 tundub kuidagi süksem hallatavam. Enne Breath of the Wild ei sündmasid. Breath of the Wild algab ju sellega, et Link tõuseb sealt kambrist üles, et aah, siin on kõik on nii pekkis ja Ganon möllab ja siin on kõik need kangelased veel elus, kes tolles mängus juba surma olid saanud 100 aastat tagasi või umbes nii. Eks siis sa enam vähem tead, kuhu see lugu tüürib, aga siis sa näedki, et mida tehti tolle ajal, kui oli suur sõda. Ja suure sõjal me siis peamegi sellest asja silmas, eks siis sina üksinda veelis 1000 aastat. Selles mõttes see sobib tegelikult jõhkralt hästi see Sandr selle looga kokku, sest ongi nagu just, et suured lahingud ja oi, see meil ka. See tüüp on ka veel siin. Kuidas Nintendo Switch selle jõudusega hakkama saab? Ma ei tea, vaata, mis sa arvad. Kuidas sulle tundub? Oi! Tundub, et natuke nagu jääks jänni nende tuhandete vastaste korraga kuvamisega. Ta vahel nagu võibolla tõesti tekib sõksid, ops, siis kui läheb mingi vägaks sõks efekti mõlluks. Nii, nüüd on järjekordne mäng, kus tuleb meelde tuletud nuppe. Väga hea. Ei saanud. Nüüd saime. Nuaga selga nii mõelda. Sott on juba maas. See on ikka päris hea tulemus. Tegelikult see ei ole midagi mõjetavad. Aga nalja pärast või seada, et see on hea tulemus. Okei. Mina nii kui nii ei saa aru, et vahet ole. See tegelikult ei olnud päris selga, et see teha, aga vahet ole. Kuniks tuleb meelde see teine asi. Nii. Kas me jõuame? Ops. Ei. Ops. Läks natuke alast. Nii. Ja sina. Siin on need... Okei, võimed ka olemas, mis olid Breath of the Wildis. Sa saad neid... Oi! Nüüd oleks vist kasutada vaja olnud seda. Bad timing. Oota, visuaalselt ikka näeb väga Breath of the Wildi liik välja. Jep. Mis on tuus. Ma siis suuna seda. Eks siis saab vahepeal lõpuks ometi. Jeesus Kristus. See võitis kauem aega. Ma võibolla oleks tahtnud. Lähme möllame edasi. See on praegu mingi treeningmissioon, mida me teeme. Siin need loomissioonid on tunduvalt mahukamad ja seal on mingid katsiinid alguses ja lõpus võibolla. Ja siit tead mitme tasemega nii-öelda, mitme sellise ülesandega. Okei. Siin on nagu sellise kuidagi tagasi hoidlikum.
sest noh, see ongi lihtsalt su tegelase arendamiseks mõeldud. Mm. Tulge siia. Op. No siukeste kohtade peal ikka jääb jänni natuke switch. No, siin oli jah, natukene. Ops, kus sa oled? Seal. Oi, see võibolla ei ole nagu elektrivennale ja mõistlik elektrivenne ka vahetada. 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 Saan hakkama. No. Op. Nii. Boom! Lihtne. Ära jumala eest vaata siis, kui toimub midagi lahedat, olla selle pool alati seljaga, sest nii see muutub mitu kord lahedamaks. See oli päris hea action moment selles suhtes tõesti. Mm-hmm. See on mingi krokodillid, jah? Nad on sisalikud ühesõnaga. Mingi lisard oli nende nimes, kui me mäletan päris täpselt. Oot, stop. Nii, super move. Time for a super move. Seda nii väga ei kõigutanud see super. Okei. Sellest ei olnud väga kasu. Aga eks sellest on. Nii, on küll hea. Väga hea. Helje! Siin on veel kaks baasi, kus me peame appi minema. Selge. Põhimõtteliselt... enam vähem seda, kuidas ma ütlen, meat of the game, mängu liha, seda me oleme näinud. Seal kaardi peal saab veel teha mingeid väiksemad sellised nii-öelda kõrvalmissioone, ehk siis sa kogud nendest missioonidest, mis me praegu teeme, kogud neid asju, kas või need popkoblin hornid või mis iganes seal nurgas olid, ja siis vastavalt sellele saad nuppu vajutada ja kellegi probleemi lahendada ja siis see on ka tore. Eks siis põhimõtteliselt Zelda fännidele mäng. Mm-hmm. Kui levinud üldse see Sunrun, sa nimetasid seda Muso. Tõesti warriori. Muso on see. Tõesti warriori see... No... Piisavalt levinud. Okay. Neid mänge ikka tehakse. Mis tausest öeldes, mina pole selle Sunriga varem kordi kokku puutunud. Mm. Ma ei kunagi ühtegi Dynasty Warriorsit mänginud, ma olen hästi palju kuulnud nende kohta, aga mängisin eelmise aasta kevadel One Piece Pirate Warrior 4 vist oli see. See oli ka nagu see sama Sandri oma. Okei. Okay. Ja selle probleem oli see, et seal need erinevad tegelased olid erinevad nii-öelda lõpufaktoriga. Siin seda, siin osas seda ei ole, siin on küll erinevad tegelased, aga kõik nad on piisavalt nagu sellised unikaalsed ja lõbusa mängitavusega. Nende võimed ei jää mängitavust nagu nii-öelda piirama. Mm. Et, One Piece'is oli näiteks üks tüüp, kes tulistas ainult mingi rakulkaga. Ja siis see mängitavus see nagu üle väga ei kandunud hästi. Aga siin siukseid probleeme ei ole. Ja siis osad seksioonid on need ka, kus sa saad selle suurte nende mekadega põhimõtteliselt ringi sõita. Okei. Okay. No nii. Tule maha või? Tule siia. Mm-hmm. Nooo. Haha, nice move. Nii, üks veel. Ja siis me saame põhimõtteliselt joone alla tõmmata. Kus sa oled? Seal pool. Seal nurgas või? Üks sik tüüp, jah. Miks sa siin oled? Aaaa, sellepärast. Okei. Nii, oota. Ei olnud midagi nii üksik. Oota. Teie olge siin. Ja siis ma võtan nii kaua. Nii, pane... Oi. Tahtsin öelda, pane... Okei, nüüd ma nägin tõesti seda. Nii, sina küll võtad selle hoobi vastu. No nii. Goodbye! Võtsa isegi ei pidanud tal nagu kõiki elusid maha võtma, vaid see lihtsalt nagu... Jaa, ma võtsin kilbi maha. Okei. Nüüd nad kõik põgenevad. Sest nad on arkpüksid. Yeah, good rhythm. Jala jälgi ei jää väga liiva sisse.
See on nii kuum liiv, see põletab need jale jälle ära, enne kui need jõuavad tekkida. Victory! Ja hästi palju manti ja peakate. Nagu ikka. Oota, äkki saame selle kõrvalmissiooni ka ära teha. Aga siin on hästi palju seda nostalgielementid, kas või need heliefektid, mis seal kaardil kõlavad. Need on Breath of the Wildi omad. Ja see on nagu, et aah. Palju sinul Breath of the Wildi alla tundi läks? Mingi 60 äkki või? Okei. Vist või? Jumala, seda mäletab päris täpselt. Nii, oota. See on see... Divine Beast on see, jah. Vaatame, kas meil on siin mõni kõrvalmissioon ka veel, mida saab äkki teha. Kõik on mõõgaga asjad. Sina oled... Sina ei saa. Sina ka ei saa. Me paneme siis selle Divine Beasti asja alguses tööle. Kuhu ta näitas mind? Sina. Nii. Okei, see on sellega. Cool. See siis nüüd on mekkaga rassutamine, jah? Jah. Elevantsu. Nii. Londiste. Lihtsalt siis destroy. Nii. See sihtimine võiks muidugi parem olla. Nii. Mis aru, kas ma pean sellega sihtima või nüüd või ei saa? Oota, okei, natukene sihib. Jah. Midagi isegi saab pihta. Kas ma pean nagu... Ok, jah. Selge, väga hea. Oota, nii. Okei. Kira. Kira alla, alla. Jeesus Kristus. See on nii flimsi. Aga ideeliselt uus. Vähemalt asjad endavad õhku. Kes see tulistab? Mingid lendavad tüübid. Sina tõestab. Või siis kaamera pildis ka nüüd näete, et Sten peab liigutama pulti. Ma ei saa aru, kas ma saan nukuga või ei saa. See on võit segane praegu. Ma igaks juhuks teen mõlemat. You never know. See on umbes see, et sa mängid Mario karte ja kuigi see on nagu need liikumised kinni pandus, sa alati nagu liigutab pulti. Jah, see on automängud lihtsalt. Jah, nii on hea võtta kurvi. Nii. Without you... ma sain surma. Cool. Ma ei vaadanud enda elusid. Aga I guess that's okay. Zelda Hyrule Warrior something. Age of Calamity. Kes ikka Calamity? Calamity, jah. Calamity. See on Breath of the Wild teema. Okei. See on see literali, kes teab, see teab. See on ka põhjus, miks ma ei tea. Näeme järgmine video. Tšau.